Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, hari ini hari Rabu, kita berburu di Aia Angek, Kabupaten Solok, Tanjuang Bingkuang. Jadi, hari ini kita dipandu oleh Mak Itam, si Deni Mak Itam. Mudah-mudahan nanti bersosoh. Basosoh ko bahasa Indonesia, Raman? Basosoh ko bahasa Indonesia, Raman? Hah? Memuaskan. Memuaskan, kecek Daman. Kalau di awak bersosoh namonyo kalau bahasa Indonesia. Dapek lah. Sanak. Jadi, kami bajalan cukuik jauah ka ateh bukik. Lumayan jauah. Dan kalau ado sanak nampak urang mukak-mukak anjiang di tenda, ah, tu urang tu sudah malalui ko tu, sanak. Malalui manjek bukik, turun bukik. Dah. Ah, tu nan sudah dilalui dek urang. Ah, kecek awak, awak nomor satu tibo siko, kiro ado urang di ateh ko. Di ma lewat tadi dah? Oh, lewat jalan cor. Kamari tibo itu. Jonda. Jadi, sanak. Iyo bana payah maaja taranak. Madeko parasaian. Jadi, kalau ado bangga-banggaan urang mambuek postingan, anjiangnyo bisa bukak kosong tu wajar sajo, sanak. Sebab memang susah perjuangannyo. Kecuali urang nan mambali sudah. Inyo ndak tahu baa perjuangannyo tu. Jadi, sanak, sajauah ko mandaki, mudah-mudahan basosoh, sanak. Oke, sanak. Jadi, kami lah tibo di puncak bukik. Jadi, manuruik carito yang tadi, kalau ado dunsanak mancaliak urang mukak-mukak anjiang di tenda, bangganyo wajib bangga. Ha? Sebab madeko parasaian kami maaja anjiang. Ha, tibo di puncak bukik. Jadi, kalau baburu di Sumbar, lamaknyo dunsanak, di mano se awak tagak tibo urang maanta galeh. Lah makan urang tahu, eh. Kawan si Ambon. Kawan si Ambon. Ko, nyo juanyo godok. Apam. Lamang jo apam pas lo aponyo ya. Kawannyo ya, kawan gantuangnyo. Ko bara cek, Diak? 2000 dah. Tahu 2000. Iko, Diak? 2000 dah, dah. 2000. Jadi, koko sadonyo 2000 ya? Yo. Iko? 5000 tigo ya. 5000 tigo. Ha. Jadi, sagalo 2000 sanak. Aqua pun ado nyo antaan ka ateh. Adiak dari ma? Di Bingka. Oh, jauah mah. Dakek barang lah. Nah, ya kecek lah jauah. Urang penonton udah ndak tahu dari ma. Atau ndak pandai bersandiwara ke dia mah. Yo, polos lah. Polos bana. Iya, iya, jujur bana. Di 35.000 ongkos oto kamari. Iya. Jadi batanyo dah, cadiak. Kalau manggaleh ko barangkek pagi ko? Iyolah. Barangkek pagi. Pagi ko banyak galeh tadi mah, yo? Iyo. Kopi gai ado. Kopi, teh ado sanak. Jadi, sahari tu ko maaf-maaf yo, Diak, yo. Bia tahu lo urang maksudnyo itu kan. Bara dapek dek Diak sahari tu? Kotor. Kotornyo lo. Oh, apo sadonyo? Sado-sadonyo, bara dapek? Ko lai, apo lai, agak 500, 600. 500, 600 ribu kotor. Juo bali. Juo bali awak sahari tu yo. Tu hari Rabu tu. Hari Minggu tu dah, dah. Oh, hari Minggu. Ini masalahnyo kan, kalau hari Minggu kan lebih banyak urang. Iyo. Kalau Rabu ko bara juo bali? Biasonyo lai agak sampai limo lah. Sampai limo, 500 yo. Di 500 ribu sahari sanak kotor. Iyo. Ah, barasiahnyo bara dek awak tu? Barasiah dulu agak 200. 200 barasiah dek awak yo. 200 ndak 50. 200. Minimal lah 100 lah, paling saketek. Paling saketeknyo yo. Kalau tu baru Rabu nah, nak. Iyo, Rabu lah. Jadi kalau pitih 100 sahari, lai dapek dek adiak ko sanak. Ajo itu anak barampek ukuran nah. Bara urang anak, Diak? Ndak ado anak. Aneh ko batua-tua yo, sai. Ndak ado baranak, bujang matah baru. Itu ah, itu ah. Itu ah. Itu ah. Itu ah. Pantang malinteh. Buka lah, Mon. Eh, alah, ya. Aku nak main buka je tadi dah. Lari, eh. Iyo! Dari ma baik tibo dia? Yang lari tadi. Yang tadi lari. Gadang, gadang. Lah tak jalan sini, leh. Itu rabah, nah. Kalau itu model rabah, nah. Model itu rabah, nah. Woi, ka bawah, ka bawah, ka bawah, apa ya? Ah, ka bawah, apa ya? Ini di mana teh satu? Hah? Woi, luka anjiang dah mah. Mari, Pak, ya. Tarik muko, Di, tarik muko, Di. Tarik muko, tarik muko. Maaf, eh. Baliak, liak. Manya? Manya? Kau ke jalan, ke jalan, gadang kali jalan. Pek di tu ndak? Ndak. Ndak pek lah. Ndak pek dah, dah. Ado urang deh. Di lado di, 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 di. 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 Baliak kamari kiro lek ah. Yo, tak lamonyo tagak di ateh tu ah. Kiro anjiang ndak lah jauah manyaman ni, anjiang lah. Banyak anjiang ni, anjiang tu. Ha, hei. Malang ni, eh. Anjiang hari, anjiang dari lo. Tu pendek tu. Bara buah ko, Dok? Duo. 11. Mansur, Mansur. Mansur, Mansur bara tu? Sur. Awak tigo. Kacang. Ya. Awak ciek. Kacang, kacang. Raso tadi maambiak tigo, pi kama ko lah ciek lai. Pas urang bakaja ni ndak tantu pai lai dah. 28 kacang, kacang ampek dah. 28, 32, 33, 34, 34, kopi apo ni 40. Tapi 34 lah. 34. Bara, Diak? 74 lah. 74.000. Ha, ko ah. Lanjo di siko se kami 74.000 ah. Ndak pakai kalkulator je metong. Biaso, biaso, eh. Biaso, biaso, eh. Biaso latihan. 74 berarti baliak 26 lah. Jadi si Ambon lai tangka di sakolahnyo mah, ya? Hah? Ndak lai tangka deh. Ndak lai tangka. Iya, jarang lah abang, apo ya, abang. Ya, kalau kini kan lah kenal ko, ah. Jan bisuak jan apo-apo lah ko abang ko mah. Buat tu dah, Man. Buat tu dah, Man. Ayo, Diak, sasamo Diak. Ado lo di komen Facebook. Masuk YouTube dah. Asal malambai. Kasian ka pas sabuik ni ko. Ketahuan ni mah. Sabuik lah, sabuik lah depa ko awak rekam ko. Sia nan ngomen di Facebook. Sigok gaya. Gaya tu cerita lah. Jauah, Bon. Itu ah. Nak luko? Pacak, pacak dia, pacak dia. Basosoh. Basosoh, basosoh. Dais yang dapek ka jalan rabah je. Bintang Singkarak merek, Bang Romi? Iyo. Ado lawannyo ko, Bang Romi? Ko bintang, eh. Ko bintang, eh, Bang. Tu, ketua. Tu bintang JR nah, yo. Itu bintang MJR nah. Kalau iko bintang Singkarak. Oh, bintang Singkarak. Jan sok lo ketua leh. Hai, jan sok lo ketua leh. Ketua bintang MJR nyo. Bambui lah, ado bambui rokok yo. Ah. Tetap je ko bintang. Tetap je ko bintang Singkarak. Ado ciek lai? Yo. Tadi gua. Udah nyo kanai tangan ni lo dek inyo urang. Indak baik urang tu, awak pupuih tangan ni. Indak lai larai anjiang gitu-gituan tu nyo. Jadi aja lah kau sapasai tu ka anjiang. Si Reza kan? Lai buka anjiang tadi dak? Hah? Lai buka anjiang tadi? Siko hati-hati je, kalian lo buat barandang anjiang. Hei. Tagak je gadang direm tu ah. Yo, gadang tu parem eh. Sorry ass DJ. You can get some.